Pokoknya kita bulan ini musti beli lemari, mo ganti hordeng, kompor baru. Cukup nda ni doi? Eh, supaya orang tau do kita orang boleh, orang banya doi. Eh? Aduh. Dia lagi. Min. Aduh. Selamat siang, Min. Siang, mari, mari, mari. Aduh, so lama do kita nya lia-lia pa ngana. Mari, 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 mari. Berapa sih? Aduh. Masa, nyanda, ada berbuat sesuatu. Oh, mar nya baganggu kita? Nyanda, nyanda skali. Aduh, Nona, lama nyanda baku dapa. Ada dua hal yang kita mo kase tau pa ngana. Apa itu, Bella? Hal yang pertama, ngana ini dapa lia so sangat sejahtera. Eh, ni ngana dapa lia hebat. Itu hal yang pertama, karena kita dengar-dengar orang, kita dengar tetangga, semua-semua bilang, "Aduh, eh, tu Nona so hebat skali, so sejahtera, so makmur, so banya doi, so hebat." Oh, iyo? Bagus skali itu. Hal yang kedua. Hal yang kedua. Apa itu? Apa? Kita rasa, Nona, ngana pe kedatangan ini pasti akan membawa sukacita pa kita. Aduh, Bella. Akan mo biking bahagia pa kita. Iyo. Karena pasti ngana nyanda akan mo biking pusing pa kita. Toh? Oh, bagitu. Ngana nyanda akan mo biking kita banya bapikir, toh? Karena ngana tau kan kita pe pergumulan hidup ini bukang sedikit. Jadi, kalu ngana pe kedatangan ini menyangkut dua hal tadi, oh, komang memang hebat skali. Kita akui ngana sebagai kita pe tetangga, kita pe teman yang baik hati. Bagus skali. Oke? Oke. Nomor satu, komang, kita terima. Apa? Nah, bilang kita to so sejahtera. Iyo, memang betul. Kita memang sejahtera, kita rasa-rasa no ta pe diri kita sejahtera. Iyo. Mar untuk tu kadua itu, komang. Apa? Adoh, itu te ta mo bilang pa ngana. Boleh baku dekat, orang semua dengar. Nyanda, situ jo. Oh. Supaya ini kan dalam rangka torang da pake masker, kong ngana mo badekat, situ jo torang bacarita. Oke? Begini, utang dari berapa bulan lalu, so mo 1 taong ni dia. So dari Natal. Natal, kong kemudian Idul Fitri, Imlek, 10-10 toples ini. 3 juta lebe, 3 juta lebe. Nona, dudu kwa, dudu. Ngana datang ini dang memang mo datang mo bawa sukacita atau ngana mo biking pusing kita? Karena apa? Ngana datang kamari bawa catatan itu, ngana mo kase tau bahwa kita ada ambe kukis pa ngana, maksudnya kiapa? Ada utang. Utang yang belum dibayar-bayar so lama, so mo 1 taong, bayang kita kase baputar modal dang, bagimana kita mo sejahtera? Kita komang merasa kita nyanda ada utang. Oh, kong ini apa dang? Ini masalah kukis, toh. Masalah kukis kita belum bayar, itu bukan berarti utang. Apa dang? Itu berarti kukis yang kita belum bayar. Nah, kalau kita belum bayar, kita nanti akan bayar. Itu nanti kapan itu namanya? Nyanda. Itu nanti kapan kita mo bayar, ada dua hal kita mo bilang pa ngana. Apa? Ngana musti liat kita pe pergumulan hidup. Bahwa kita ini banyak kebutuhan, itu hal pertama. Oh, kita ni mau tau tu dia. Yang kedua, kalu masih baku pake torang sebagai bateman, ngana nyanda perlu tagi-tagi. Aduh, temang is temang. Mar utang tetap jalan terus. Eh, jangan cuma-cuma utang. Kita nyanda setuju kang ngana bilang utang. Kita nyanda pernah bautang. Apa dang? Nyanda, itu kukis yang kita belum bayar. Catat bae-bae. Sudah dang, Min, bagini. Dua hal ta mo kase inga pa ngana. Apa? Pertama, bayar tu utang. Kedua, supaya torang masih tetap batamang, bajalang pi mall. Oke? Oke? Baiklah kalau begitu. Makase dang. Dah. Halo, Min. Eh, aduh. Aduh, Ke, boleh bertamu? Aduh, Ke. Mari, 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 mari. Aduh, eh, so lama ta nya baku-baku dapa, kang. Mari, mari, mari. Aduh, jang tarukira napa kasiang kita ini dia, hele, hele, hele. Apa le? Mo dudu dang ini? Iya, dudu, dudu, dudu. Aduh, iya, dang. Aduh, eh, torang so lama nya baku dapa, kang. Iyo. Aduh, tadi le, tadi ada tanta Nona ada datang. Oh, iya. So lama nya baku dapa. Nih, Keke, kita senang skali do, ada baku dapa deng ngoni. Ini Era, kang. Era, iya, iyo, Era. No pe asisten, kang. Oh, aduh, asisten pribadi. Kita dang menyambut dengan sukacita ngana pe kedatangan ini. Dan untuk itu ada dua hal yang kita mo bilang pa ngana. Apa do? Ke, kita lia-lia ngana ini dang so lebe cantik. Kita bacarita-bacarita di Pancurang, kita baku dapa di pasar, kita baku dapa di kobong, kita baku dapa di jalang raya, kita baku dapa di lorong-lorong, samua dorang bilang, "Tu Keke, aduh, cantik skali." Oh, memang katu cantik, kita baru lia skarang. Aduh, eh, lia rambut so gaya. Aduh, eh, so, memang so cantik, eh. Mar, hebat. Itu hal yang pertama. Hal yang kedua kita mo bilang pa ngana, kita senang, sangat senang skali. Sebagaimana dulu torang dua bateman, baku pengertian skali ngana. Pasti ngana nyanda akan mo apa, mo minta apa-apa pa kita. Ngana nyanda mo batagi pa kita. Ngana nyanda mo, pokoknya ngana nyanda mo baungkit-ungkit. Kita tau ngana pe hati bae pa kita. Oh, iyo. Jadi, sudah, dalam hal ini dua hal to, Minda bilang. Iyo. Hal yang pertama, oh, Keke ini, Keke akui skali. Memang cantik to dari dulu. Memang. Bunga desa, kecamatan, kabupaten, provinsi, bahkan senusantara. Iya, betul, kita ada dengar. Keke memang cantik to. Itu kita ada dengar, ngana cantik sejagat. Hebat. Kemudian, hal yang kedua, sukacita, kang. Torang sukacita. Coba, Bu, se tunjung tu senyum dulu. Buka dulu, se tunjung senyum. Sukacita skali torang da datang, to. Iya. Mar, alangkah lebe bagusnya, dang, Min le musti sukacita. Iya, no. Karena dalam hal ini, selama ada kegelisahan dalam hati, tentu tidak ada sukacita. Oleh sebab itu, biasa kita kalo bajalang ke mana-mana, nyanda ja bawa asisten. Mar karena mo menghadap ini Min pe, ya, mo bilang sorry ya, kelakuan yang so berbulan-bulan sudah melupakan, makanya kita bawa asisten. Apa itu, kang? Udah. Maksudnya melupakan apa ini? Ada. Ada bawa? Ada, ada. Ada, ada. Ini toh. Nah, baca ini. Lengkap, lengkap catatan. Daftar utang pulsa Min 3 bulan. Mo lia depe isi catatan ni. Ododo, ododo. Hah? Banyak skali, eh. Ini, eh, to, eh. Ododo, do, do, do. Ini kita pe catatan utang. Utang pulsa, memang utang pulsa. Ini asisten pribadi terpercaya yang da catat. Banyak begini? Oh, banyak. Hampir hari-hari bagaimana utang pulsa? Tunggu, dudu dulu kita mau Bagaimana? Keke, ada dua hal yang kita mau bilang pa ngana. Pertama, yang ngana pikir kita so mo percaya ini, ngana pikir kita mo percaya ini catatan ini. Yang kedua, nyanda percaya. Kita mo percaya pa dia, dia cuma ada catat sandiri itu. Hah? Tanta Min, kong bukan yang bagitu? Eh, di kampung sini tau samua ini. Era jujur. Orang jujur. Nya lia rambu so riki putih bagini. Kiapa dang kalu rambu putih? So tu rambu putih tu tanda orang jujur. Kong mo karang-karang, ini catatan lengkap, Tanta Min, eh, eh, eh. Kalo 3 bulan berapa hari? Tanta Min setiap hari minta pulsa, minta pulsa. Buki blas depe sidik jari, riki amper mo abis da catat-catat tu pulsa. Kalo kita nyanda jujur, kita pe bos nyanda angka kita jadi asisten. Jadi itu catatan itu semua kita musti bayar? Bayar, musti. Sudah, sekarang sudah pe bagian, musti. Musti bayar. Utang musti bayar. Eh, stop ngana pe mulu. Ngana mo bilang itu utang? Utang. Dengar bae-bae. Selama ini kita merasa tidak pernah ada utang. Hah? Betul. Sapa tu mo bilang kita ada utang? Untuk hal ini, hal pulsa, itu berarti cuman karena kita nyanda bayar. Belum bayar tu pulsa. Bukan berarti utang. Torang dua ini, sapa tu bodok deng dia, eh? Kiapa dia so atur pa torang iko-iko depe mau. Nah, nah, sorry, minta maaf. Dengar, eh. Biongo ini, Bos. Dengar, dua hal kita mo bilang ini, eh. Dua hal itu? Sudah badiri. Pertama, kalo Min nyanda bayar itu utang pulsa selama 2 kali 12 jam, kita mo pi bakar ini. Bakar? Oh, bakar. Bagus kalo bakar. Kalo bakar, salah, salah, Bos. Iyo, sorry, sorry, salah. Jang bakar. Hal kedua, kalo tidak bayar 2 kali 12 jam, tambah 1 kali 12 jam lagi. Langgar lama. Nanti Era pe bagian ya datang tagih. Malas kita mengenal orang model bagini. Ini ada. Eh, tunggu dulu, kita belum usir pa ngoni. Nah, nyanda tunggu, enak kalo usir, kita pastiu. Nyanda, kita pastiu kalo Bos, kase tu catatan tu dia, kalo nyanda kita tu datang. Pokoknya rupa itu ya, dua hal itu inga bae-bae. Tunggu, kita le boleh bilang dua hal. Ada dua hal kita mo bilang. Dua hal apa le ini, Tanta Min? Sebenarnya kita, pertama, sebenarnya kita akan layani ngoni sebaik mungkin karena kita sebagai tuan rumah yang baik. Toh? Yang penting ngoni datang sebagai tamu yang baik. Itu hal pertama. Hal kedua, kalo ngoni so main ancam ko ribut-ribut bagini, mo biking malu pa kita di sini, silakan angkat kaki dari rumah ini sebelum kita nae darah. Ih, torang somo-somo kaluar, kiapa mo perlu nae darah? Mari jo, Bos. Nah, ada dua hal, dua hal. Pokoknya, dengar bae-bae, Era. 2 kali 12 jam tidak dibayar, tambah 1 kali 12 jam. Datang. Sudah, malas. Sudah, Bos. Lagi orang bagini. Mari. Hei. Yang bautang lebe jaha ini. Astaga. See you. Ah, Tus, Tus. Mer Tus, Papa Niolo boleh minta tolong pa angko? Angko bawa kamari peda, pacol, deng so sapu mo maras di kintal Papa Niolo. Hah? Iyo. Yang rumah dang. Yang di sebelah pa Tanta Min yang bautang. Iyo. Ah, iyo, iyo. Cepat ya. Eh, laki-laki. Kiapa cumu-cumu kita pe nama? Hah? Aduh, Min. Min. Ngana tadi da batelefon, da cumu-cumu kita pe nama. Ada urusan apa kita deng ngana? Min, apa? Kita ini mo sampaikan, mo minta tolong karena Tunggu, ngana da cumu ta pe nama to tadi? Iya, memang ada cumu. Kita nyanda terima tu bagitu, Papa Nialo. Ngana dari dulu ngana selalu usik-usik kita pe kehidupan. Coba berhenti, stop kwa. Torang memang batetangga, basudara, mar kalo ngana pe kalakuan memang dari dulu nyanda batul. Apa ngana mo batelefon pa orang kong ngana mo bicara-bicara? Tantu ngana ada bagosip atau ngana mo bicara soal berita-berita nyanda betul. Dengar, dengar, dengar dulu. Kita mo minta tolong. Minta tolong. Itu lebe dulu tu mo kase tau pa angko. Mo minta tolong. Baru mo jelaskan, mar angko so banya baveto. Eh, nyanda perlu ngana jelaskan. Kita cuma mo tanya karena kita nyanda terima ngana cumu kita pe nama. Jangan sebut-sebut namaku dengan sembarang-sembarang. Kalau bagini terus torang pe hubungan nyanda pernah mo akur. Cuma kita minta tolong pa ngana dua hal, ta mo bilang pa ngana. Apa ngana pe dua hal? Pikir dulu baru ucap. Eh, kiapa so ngana kira-kira nyanda bapikir? Eh, kita pe pikiran masih lebe bagus dari pa ngana. Deng yang kedua, yang penting, lebih penting. Apa? Ucap dulu baru pikir. Eh, Papa Nialo, kita juga ada dua hal yang kita mo bilang pa ngana. Apa, apa? Mar nanti ngana lia. Nanti, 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 belum sekarang kita bilang. Nanti ngana rasa, nanti ngana lia. Ngana kira kita kong tako pa ngana, so stel kata dia mo baancam kamari pa kita. Eh, perempuan kasiang kita. Oh, dasar kerembobok. Eh, apa? Kerembobok. Aduh, oh, bukan main nih kita pe hidup ini dia. Kale! Eh, Kale! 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 Aduh, coba ngana kamari dulu, Kale. So pusing ta pe kapala ngana, do, sebagai suami cuma da tinggal-tinggal di situ. Kamari dulu, aduh. Bebene ini dia, sini dulu. Dari tadi nih da dengar-dengar ribut-ribut, eh. Ngana nintau ngana pe bini ini so ribut sana sini, sana sini, orang so hina, orang so fitnah, orang so datang ancam ngana, cuma da babadiam di dalam. Dari tadi da dengar-dengar sama deng tu burung kakatua da apa. Apa so ngana da bekeng-bekeng ini dari tadi? Segala macam orang da bacerita deng ngana, kita cuma dengar-dengar blakang, mar nyanda jelas apa, Min. Itu no yang kita mo bilang pa ngana kali, ada dua hal yang kita mo bilang pa ngana. Dua hal. Ngana ini masih inga-inga pa kita sebagai istri atau so nyanda? Aduh. Pertama itu. Yang kedua, tadi ngana ada ba apa kali di dalam itu dia? Kita mo baganti so mo kaluar. Pala kan dia pe tugas nimbole badiam di rumah. Nah, ini kali. Kita baru da deng kos dalang tadi. Nah, so baru baganti so mo pigi kita. Kale, ngana kan pala to? Nah, ada dua hal lagi kita mo bilang pa ngana. Aduh, ngana dua hal terus ngana, eh. Iyo. Pertama, ngana kan sebagai pala, to? Ih, sapa bilang kita gubernur, sapa bilang? Oke, pala. Yang kedua, ngana juga sebagai kita pe istri. Aduh, kasiang. Kita pe suami. Nah, ini dia pe cerita. Kalo dang ngana pala, kita sebagai ngana pe warga. Ih. Oh, kita mo cerita. Jadi kalo warga itu ada sesuatu, ada urusan atau ada perkara atau apa, ngana musti urus. Bini sekaligus warga. Iyo. Iya, kita musti urus, tapi kita pala, pala untuk samua. Dong bilang pe istilah pala enteru. Bukang cuma pili-pili karna bini, kong kita musti mo utamakan ngana. Di dalam kita bertugas, ini sesuai deng kita ada baca kamari. Pala mengutamakan kepentingan masyarakat umum. Nah itu, memang betul, sapa bilang nyanda. Kong kiapa dang? Itu yang kita pe maksud mo bilang pa ngana, mar ngana pe mulu ini to so lebe dulu dari kita. Hi, ngana tu lebe dulu no, kita prop dang, apa re? Apa ngana mo bilang? Kita sebenarnya kita pe mulu tu musti banya. Itu. Bukang ngana kale. Oke, kita mo bicara. Tadi ni laki-laki di sabla, yang dia pe nama itu Papa Nialo, yang dari dulu itu dia kita memang nyanda cocok darah deng dia. So mulai lagi, dia da cumu kita pe nama. Kalu kita dengar dang kale, rupa dia ada cerita jaha kita pa orang laeng. Nyanda sanang ngana orang cumu ngana pe nama? Ih, nyanda kale. Kalo kira-kira dang, kalo misalnya orang bagus dang tu bacumu ta pe nama, bagus. Mar ini tu Rope itu, sudah jo kale. Kasiang anak ini. Ya, cumu-cumu kita pe nama, kita tersinggung, kita nimau kale. Nah, ngana sebagai kita pe suami, ngana musti bela pa kita. Sebagai pala, ngana musti urus, karna kita suka ini dibawa ke ranah hukum. Eh, Min, kita mo bela bini itu, kecuali orang so pukul, orang so aniaya, orang so injang-injang. Kong ngana so di got. Kale, itu ngana da bilang tadi itu betul. Kita itu dia so pukul kita pe perasaan. Kita itu dia so injang-injang ta pe harga diri. Kita itu dia so, apa kote itu terakhir? Di got. Iya. Amper dia taru di got kita. Aduh, kasiang. Ngana da dengar bae-bae, dia da bilang dang, Min. Kita so stenga mati da mangada deng ngana. Dia kwa da bilang kita kasiang. Tu Tanta Min itu dia, aduh, begitu dang kale. Begini jo kale. Boleh ngana nyanda mo ini dang, satu hari ke nyanda usah bacerita deng orang-orang. Supaya kita le aman mo bajalang ni tugas negara ini. Kita kasiang, ngana so tau kita dari pagi cuma di rumah. Orang-orang yang datang bawa masalah. Dorang nyanda tau. Sebagai suami, nyaku musti bela pa angko. Ya, harus kale. Angko nyaku pe bini. Iya, harus. Sebagai pala, nyaku ingin melihat persoalan apa yang terjadi, apalagi itu menimpa keluarga sendiri dan istriku. Jadi itu kita rasa sedih. Itu kale puisi dari mana itu? Bukan puisi ini. Kita nyanda mau mo dengar ngana berpuisi. Ini bukan puisi, weweneku. Ini pembelaan kalu ngana minta kita bela. Kita cuma mo bilang pa ngana, segera urus ini persoalan. Itu de pe persoalan apa, itu nanti ke blakang. Mar ngana iko akang dulu kita pe mau, ngana musti pigi pa sapa itu, ngana pa torang pe kuntua. Ngana musti selesaikan ini masalah kale. Karna ngana sebagai perangkat. Kedua itu ngana harus bela pa kita, karna kita ngana pe bini. Kalu memang ngana so nimau mo bela pa kita, kita cuma bilang pa ngana kale, silahkan angka kaki dari rumah ini. Aduh, so kasar komang ngana. Eh? So kasar. Kita kan bilang. Sebagai aparat desa, tugas yang kita jalankan ini. Sudah, yang manangis, nda perlu bermuka begini. Nyanda, ngana so sindir, ngana mo suruh angka kaki bagitu. Eh, no. Kita nyanda terharu kale. Tidak akan pernah terharu karena kita lagi stres ini. Kita cuma mo kase tau pa ngana, ada dua, Min. Apa? Ada dua. Kita memang da tunggu-tunggu ngana mo user pa kita dari rumah ini. Apa kale? Itu pertama. Ngana da bilang angka kaki, sondor ngana suruh kita mo angka kaki. Kong ngana mo pi mana kasiang kale? Eh, yang kedua ngana perlu tau, papa da wariskan, eh? Apa? Nyanda ada orang tinggal sampe skarang. Di mana? Bumi Beringin satu. Apa? Di muka kantor wali kota Manado satu. Ada banyak deng tu satu le sana, eh. Tu ngana bahaga ka sana, eh. Apa itu? Kurang nyanda ada orang mo garap itu. Gunung Kelabat? Iyo. Kale. Bapak da wariskan pa kita sala-sala. Orang tua da wariskan ngana mo banta. Kale, makang puji kong pung tarbale luar biasa kan. Gunung Kelabat ngana papa da se waris pa ngana. Ada tatulis di kertas panggal. Deng tu Kale, jika suatu waktu aku tiada lagi, ngana bajalang ka kiri, itu berarti torang pe rumah sabla sana. Bajalang ka kiri, ka atas, trus, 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 kong ngae. Kong di situ tu papa da wariskan pa ngana le. Berarti itu Gunung Kelabat. Kita le memang so bingung kalu bagitu kale. No, antara cinta dengan tugas ini dia, Min, kita setengah mati mo. Ngana mo memang so mo menyatakan diri mo keluar dari sini, kita kan se bilang tadi. Kalu ngana suruh angka kaki, kita angka, Min, kita angka. Kale, kita pe maksud cuma mo menyadarkan ngana pe diri bahwa ngana utamakan dulu kita sebagai ngana pe istri. Oke. Toh, masa kita orang laeng pe laki so jaga hina, kong ngana cuma babadiam? Kita kan nintau ni persoalan, Min. Sudah, nanti cari tau jo kale. Jadi ngana pe mau kita mo pi hukum tua? Pigi pa hukum tua, ngana kan pala. Ngana bilang ada persoalan, ini dia kita pe bini deng tu tetangga. Cukup itu. Ada dua hal yang kita musti pi bawa pa, Apa itu? pa ibu hukum tua. Apa? Yang pertama, ngana tuntut cinta. Iya, no. Yang kedua, tugas. Tugas, iya. Dua-dua kita mo satukan, iya, kita mo pigi pa hukum tua. Iya, pigi. Hukum tua. Kase tau pa hukum tua. Hukum tua le kong tau itu dia kan manusia juga yang dia pernah bercinta dan dia pernah bertugas. Aduh, Min, so jauh sekali ini. Ini kita cuma bicara kale supaya ngana segera pigi jo kale, supaya kita nya terlalu banyak berkata-kata, karena kalau kita terlalu banyak berkata-kata, lama-lama kita so ngawur. Aduh, kasihan. Hah? Kita mo bawa ni bunga supaya bukti pa, Jangan, sudah kale. mo bukti pa hukum tua kita dari rumah. Nyanda, ngana pigi skarang, kong ngana pi bilang pa hukum tua bahwa ngana pe bini deng tu papa Nialo lagi bermasalah. Itu saja kale. Iyo dang. Segera. Iyo dang, Min. Segera. Dua kan tadi? Ya. Dan laporkan kembali apa hasil penelusuran hari ini. Siap, Komandan. Segera. Setengah mati jadi pala bagini. Di bawah penjajahan istri. Tugas dan cinta. Ini yang bikin sasa nafas ini dia. Tugas dan cinta ini maitua kase pilihan. Setengah mati ini dia. Mo maso pa hukum tua atau bagimana ini dia? Ini kwa tugas, cinta. Ada dua hal, kaka. Aduh, setengah mati ini baku urus deng ini bangsa parampuang ini. Tabea. Tabea, Pala. Aduh. Ada perlu apa? Kita ada mo, ada dua kwa ini dia. Ada perlu apa dang, Pala? Ada dua, ada dua. Hukum tua ada? Ada. Ibu hukum tua ada? Ada. Maso jo di dalam. Ada dua kwa ini dia, kita mo maso atau nyanda ini? Oh, maso, iyo? Boleh. Makase, makase dang. Ini kwa ada, aduh, iyo dang. Tabea. Aduh, Kita kok ada dua ini, ada dua hal ini. Kita ada bingo-bingo deng yaki-yaki, kita nya mangarti mana tu bingo, mana yaki. Mar mo baku dapa dengan Ibu Kumtua dulu, permisi, eh. Oke. Ada. Tabea, Ibu Kumtua. Tabea, Pala. Aduh. Mari. Aduh. Aduh, kasiang. Mohon maaf. Ini kita, aduh, ada pusing bagaimana ini? Maitua kok ada dua hal, kasiang. Ada, aduh, kita Aduh, bagaimana? Aduh, bagaimana, eh, Ibu Kumtua? Mar, aduh, sorry, Ibu Kumtua, ini jatuh ini. Mari. Minta maaf. Iya. Mari duduk, Pala. Aduh. Itu le, so bingo-bingo yaki, so dapa dudu pa. Ini apa-apa? Ibu, aduh, iyo, so dapa dudu situ kan. Bafer. Duh. Kiapa dang? Iya. Kalau ada yang Mohon maaf, Bu Kumtua, boleh bantu? Maitua kok ini dia ada pasang pa kita, ada dua hal kata. Mo suru datang kase sampe pa Ibu Kumtua. Jadi so baganggu ini. Apa dang itu? Pala ini. Ada dua hal. Yang pertama, maitua ada suru pa kita kamari. Baru yang hal kedua, kita nintau apa dia da suru. Pokoknya dia cuma suru datang kamari pa Kumtua. Aduh, itu no bikin kita bingo-bingo yaki. Setengah mati. Jadi, kita dia nya kase tau dua hal apa, kita tau yang pertama dua hal, cuma dia da suru kamari kong dua. Hal kedua, kita nintau apa tu dia da suru kamari kase. Begini sto, Pala. Pangge tu maitua itu kong datang di sini. Pangge pa maitua datang kamari. Supaya maitua yang babilang pa kita, supaya kita tau karena Pala so bingo-bingo ini. Pala tako so pa Pala pe bini ini. Ibu Kumtua kok so bingo-bingo yaki kita. Maitua kok so soso kita suru datang kamari. Aduh, kasiang. Udah masalah apa dang kok ini, Pala? Ini dia pe kata-kata kok tu dia yang kita bikin balumpa. Dia bilang, "Eh, Kalces, ngana pilih tugas dan cinta." Jadi ada dua hal dia bilang, tugas dan cinta. Kong kita tanya, "Ada masalah apa kwa, Minces?" Dia bilang, "Ngana nyanda usah tanya, pokoknya ngana pigi." Kan kita ada dengar-dengar dia baribut kok deng tu Papa Nialo. Oh, yang baku sebelah rumah jo deng. Kita nintau masalah apa. Jadi, itu no dia kurang pigi jo ada dua hal, tugas dan cinta. Jadi, kita setengah mati ini, da mo jelaskan itu masalah apa. Pokoknya dia ada baku dua hal deng tu Papa Nialo. Begini jo sto, Pala, supaya, mar sebenarnya Pala ko tu ja urus itu. Iyo, mar maitua, masalah-masalah begitu. Mar maitua so-soso. Kalau nya mampu baru bawa pa Kumtua. Itu lagi cuma maitua so-soso, jadi kita langsung balumpa kamari, dia pake seragam. Kalau begitu, Pala pangge kemari pa Tanta Min, supaya dia yang mo jelaskan apa dia pe masalah. Pangge pa Minces kamari. Iyo, pangge kamari dia di sini, kong supaya karena Pala so galau ini apa tu mo bilang, jadi nya lawang Min tu yang jelaskan pa Kumtua, supaya Kumtua tau dia pe dudu persoalan. Kong ni Papa Nialo ini nanti ta pangge pa Sek, Sek. Sek, nya lama, Sek. Ya. Sek, nya lama. Ya. Siap, Ibu. Sek, biking akang surat panggilan ini for Papa Nialo. Kalau Tanta Min, nanti Pala yang pangge. Ini Papa Nialo biking akang surat panggilan, soalnya dia ada masalah kote deng Tanta Min. Pala dia datang balapor, jadi biking akang surat panggilan untuk mo urus bantar siang. Papa Nialo yang mana, Tante? Yang baku sebelah jo deng Pala pe rumah. Yang Jaga Tujuh. Jaga Tujuh dang. Minta tolong ne, Sek, biking akang, biking cepat supaya langsung urus ni hari ini dang. Siap, Ibu. Iyo, bagitu jo, Ibu Kumtua. Nyaku le so mo permisi ini dia. Oh, iyo, iyo dang. Mo pi baku dapa deng ni tugas dan cinta ini. Mar, kalo Pala bale ulang pake seragam. Iyo. Datang di kantor. Tadi so bingo-bingo yaki ni, tua so-soso bagitu. Iyo. Jangan lupa. Iyo. Supaya deng dorang le balia tu baurus, ih, tapi Pala kote dia pake seragam. Iyo, iyo. Ibu Kumtua, permisi banyak, kita so mo pi pangge pa maitua dulu kamari, eh. Iya dang. Iya dang. Ini war-war da urus ni persoalan-persoalan ini ya. Minces! Minces! Aduh, Kalces. Kiapa, Kalces? So lala kita, Minces. Hah? Kamari dulu ngana. Kiapa, ada apa ini? Ada apa? Ada apa? Iya. Kita so jadi rupa orang bodok-bodok di muka pa Ibu Hukum Tua. Oh, ngana so dari pa Hukum Tua? No, apa dang kita ada ka sana? Mantap apa jo? Apa dang? Bagitu jo ngana pe mau. Cu, bagimana tu depe persoalan tu dia, kong kita Hukum Tua ada tanya, kong kita bingo-bingo yakin, no? Kita ada ka sana talupa tanya pa ngana, persoalan apa? Cuma ada cumu ngana Papa Nialo. Oh, kong Hukum Tua ada tanya? Hukum Tua tanya. Kita mo kase tau dang pa ngana, memang betul kita musti jelaskan pa ngana. Kale, depe persoalan bagini. Kita kan kwa memang dari pagi kan dorang, Keke, Era, sapa le, Nona datang, so kita pe kepala. Abis itu kan ta dapa lia kong Papa Nialo ada baku telepon deng sapa sto. Kong dia cumu-cumu ta pe nama. Kita dapa dengar rupa dia da bilang dang da babacumu utang. Kita nyanda suka kale. Dia da cumu ngana pe nama, kong dia da bilang utang. Utang, tentang utang. Oh. Itu no kale. Bagitu dang tu paitua da bilang itu. Iyo, kita mau. Sekarang kita cuma mo tanya pa ngana. Apa? Min, dengan jujur. Apa? Bolehkah suamimu bertanya? Aduh, silahkan dengan senang hati suamiku. Kita akan bicara dengan jujur supaya le kita semua cepat rambu putih. Dong bilang kata kong kalau orang jujur rambu putih. Oh, kasihan. Bilang jo. Apa tu mo tanya? Papa Nialo bilang ngana ada bautang. Iyo, dia. Sekarang kita tanya, betul so ngana ada bautang? Ini. Semua dapa lia. Tunggu. Apa? Tanya. Betul, pake bahasa Indonesia aja. Iya. Benarkah engkau berhutang, istriku? Ada dua hal kali kita mau bilang. Aduh, dua hal ya, ancor. Yang pertama, utang, kategori utang itu seperti apa kali? Aduh. Karena yang kita tahu utang itu, tu kita mo pinjam doi, kong kita nya kase pulang tu doi, itu utang. Mar masalahnya ini dia, memang ada no Keke, ada batagi tadi, tapi ada batagi doi pulsa. Bagi kita itu kan bukang utang. No apa dang itu? Terus bilang pa dorang, itu cuma karena kita belum bayar tu pulsa, bukang utang. Jangan menggunakan kepintaran untuk mengelabui. Itu utang, so. Kalau you mengambil sesuatu dari orang dalam perdagangan, sebelum you itu melunasi, itu namanya utang, Min. Oh, begitu dang. Eh, pura-pura bodok ni parampuang ni dia, eh. Ya, nah, bukan pura-pura bodok, memang bodok kita kan. Bodok bagaimana ini dia? Kita pe gaji nya pernah dapa lia ngana bikin abis. Masalahnya bagini kali. Itu Tanta Nona le tadi da batagi pa kita to. Kita bilang bagitu, soalnya dia batagi kata soal doi kukis. Ni kukis mulai dari kata tu Idul Fitri, Natal, Tahun Baru. Imlek, Tahun Baru. Kita kata da ambe kukis pa dia, kong itu jadi kita pe utang. Kita bilang, "Lu, kukis itu kan so nyanda ada." Abis. So abis, bagimana kita? Berarti kita nya perlu bayar, so nyanda ada kok tu kukis. Kong dong percaya ngana pe bibir bagitu? Itu no, dorang tetap bilang utang. Nah, karena dorang da cap kita tukang bautang, kong kita so stres, kong kita dapa dengar Papa Nialo bilang bautang, berarti dorang so skongkol sto. Atau memang Papa Nialo mo cemarkan nama baik? Bagini, kita so mangarti ini, cuma sayang waktu kita jadi bodok di muka pa Ibu Hukum Tua. Jadi, Hukum Tua bilang, "Pala, sekarang Pala bale ka rumah. Kase tau pa Min, sabantar pigi ka kantor Hukum Tua." Sabantar ini? Papa Nialo, dia so mo kase surat panggilan. Sekaligus deng kalu ada saksi-saksi, itu Ibu Hukum Tua bilang, "Bawa." Saksi apa ini? Nintau, orang yang tau, misalnya kan orang yang tau ngana nyanda pambautang atau apa ke segala macam. Oh, kale. Atau tamang-tamang yang mengetahui deng ngana pe seluk-beluk. Maksudnya begini, Hukum Tua pe maksud kita bawa kita pe tamang yang boleh menyatakan bahwa kita pernah bautang. Kale mar begini, kita boleh bawa, kita pangge no pa apa, Nona deng Keke. Eh, ngana ada bautang pa dorang? Cuma kok kita musti bayar kali. Eh, itu ta pe maksud. Kita musti pi bayar dulu tu utang, kong kita bilang pa dorang, "Hei, iko deng kita." Kong kalu Hukum Tua misalnya atau Papa Nialo batanya, kalu kita ada utang pa ngoni, bilang nyanda, eh. Iya, karena ngana musti bayar lebe dulu, kase lunas. Kita musti bayar, Pak. Iya. Kase lunas, kita mo tahan ta pe popo. Karena kita tau ngana kalu mo kase lunas, abis ta punya. Kale, ngana kan tau kita juga ini ada usaha. Biar kita cuma bajual apa, biji pala dang. Ada. Deng konga, ta tau ngana bajual deng konga. Iya. Pe mulu no tu konga. Jadi kita mo pi bayar no tu utang, cuma kali aduh, kita kok kali rasa rugi skali kita mo pi bayar itu. Biar jo, daripada mo tabuka ni rahasia di kantor hukum. Kali malu kita kali. Bukan cuma ngana, kita sebagai aparatur negara di tingkat presiden, menteri, gubernur, wali kota, camat, lurah, kaanam kita, eh. Oh, ranking 6, eh? Ranking 6 pemerintah Indonesia Republik. Presiden, gubernur. Gubernur, eh, menteri. Oh, presiden, menteri, gubernur, bupati, camat, camat, lurah. Lurah. Iyo, keenam. Turunan keenam dang ngana kali. Kalau dalam pembagian harta, so nya ja dapa itu. Ya, ilah, memang so bagi di harta lo, kasiang. Pokoknya ngana batelfon jo pa dorang. Iyo. Nah, kita musti mo pi bayar pa dorang. Oh, ngana mo pigi ka sana? Kita katu mo pi bayar karena kita tanimau le ko torang mo malo. Karena torang kan suami istri tetap. Ngana lunasi pa dorang. Iyo. Dorang dua. Dorang dua kita musti, cuma dorang dua kok kita ada ba utang. Oke, ngana lunasi pa dorang, cuma dua ta mo pasang. Apa? Bayar akang le ta pe utang di warung sabla pa tu Tante Keke. Kale. Dengan ta pe pulsa pa tu Tante Nona. Aduh, kale, jadi jang. Cuma ngana ada ba kita kok ada basingga nya sangaja kok abis mo batelfon pa ibu kong tua, jadi tada ba. Jadi dang, torang dua ini laki bini memang pambautang. Kita baru ini kali. Kalau begitu torang ces dulu. Kita semua siap. Mar kita mo bayar, belum satu hari kok. Kita mo tunggu, kita mo siap dulu. Oke. Kita mo siap, kita mo siap kan, ta mo pi pa dorang dulu, pangge pa dorang, eh. Min, ambe tu tabungan di bulu, doi-doi sen. Kong pi bayar, mo kase lunas. Oke, oke, kale. Iyo. Dapa bini pambautang. Susah. Lama-lama dia gade pa kita. Papa Nialo, Papa Nialo. Loh, ada tamu, Reen. Dari mana? Dari kantor kuntua, napa sekdes ada suru bawa surat panggilan. Papa Nialo. Dari kantor kuntua? Iya. Apa ini, nah? Surat panggilan. Min. Ya, ya. Iya, nanti pigi di kantor kuntua. Iya, makasih. Kita semua permisi. Makasih, makasih. Permisi. Tabea. Eh, Tabea, mari, Min. Aduh, ada tamu. Aduh, Min, mari, mari, Min. Ada kata dong, apa ini, pekerjaan nih, deng ini utang. Baru keluar, kan? Mari, kita boleh dapur lupa. Iya, iya, mari. Silakan. Nya apa-apa itu, coba ganggu, kasiang, ada baca berita. Apa-apa. Nya apa-apa. Iya. Mari, Min. Ada, ada. Iya, nih. Iya, iya, iya. Kita udah cari-cari, kita udah hage-hage di jalan, nyanda dapa cari itu ketika. Baru kira ke kita nih. Nyanda, justru kita mo datang ini pa ngana, Nona. Kita katu so sadar dang. Bahwa kita memang musti bayar tu kukis pa ngana. Jadi kita mo datang mo bayar tu kukis, no. Aduh, terima kasih, no. Aduh, moke, moke, moke. Jadi, begini. Kita mo bayar ini, mar kita mo minta tolong. Apa? Kalau boleh, abis ini ngana basadia dang, baganti. Oh. Kong baku iko akang deng kita dang pi pa kuntua. Oh, mo pi pa kuntua ini? Iyo, ada kita ada perlu sadiki pa kuntua. Ada urusan sadiki, mar kita pe maksud apa ke itu? Nyanda, cuma batamang deng kita, mar kalu misalnya kuntua tanya, "Min, ngana pernah bautang?" Ya tantu ngana so mo jawab, "Nyanda to, karena kita kan so mo bayar." Iyo. Jadi bagitu ne, minta tolong ne, baku bari ini, kita so baganti ini, ngana baganti jo supaya Apa, sebentar kita kurang mo singgah kamari, kong torang sama-sama pigi, ne? Iyo, baku-baku keren deh, kayak baku-baku bae jo to. Hei, kita tuh jang kira tu tadi nih. Ya, nda apa-apa, kita yang musti sadar katu karena kita. Iyo, itu jo dulu, ne, tu lain nanti, ne? Oke, kita mo permisi dulu. Iyo, biar. Basadia jo. Cicil dulu. Iyo. Basadia jo dulu. Jang lupa ne, kalu kuntua tanya sabantar dang. Iyo, kita mengerti. Tanta Min bautang. Iyo. Ini bilang jang. Iyo, dang. Oke, ne, bye-bye, ne. Iyo, dang. Iyo. Udah pas sabantar jo. Nda, kita datang ke sini. Oh, pas singgah. Iyo, dang. Kita mo mandi dulu, dang, ne? Iyo. Atau bae-bae ini posisi samua ini sampe tabongkar-bongkar, kita nda suka. Siap, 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 siap. Era, Era, tu dia, Tanta Min da kamari. Apa dia? Memang ada cepat. Memang ada. Apa dia? Halo, Tabea. Kiapa, Tanta Min? Ih, deh, kiapa dang kalu kita mo datang sini, nimbole? Kita musti tanya Tanta Min mo datang apa. Aduh, datang sini. Belum boleh maso kalo belum bilang perlu apa pa kita pe bos. Aduh, kurang apa tu macang dong makang pa kita. Ih, kita ini mo bawa keuntungan pa ngoni. Suka doi apa nyanda? Oh, suka doi mo babayar atau nyanda? Kita mo babayar. Bayar, bos. Bayar. Kalo bayar, bayar kita mana? Silakan. Kita pe bos, kita kira kita takut kalo macam mana. Kalo doi, mari. Kalo mo bayar dang, nanti. Oh, siap. Doi ini. Semua ini, Tanta Min. Tunggu. Lebih dari itu kita mo bilang, kita mo bayar tu kita pe utang. Utang, tadi bilang ada utang. Kita so mo kase dang, mar bagini. Kita mo bilang pa ngoni. Berapa itu? Kita mo bilang itu, jadi tu depe laeng nanti kwa. Oh, iya. Mar bagini. Baru mo panjar. Siap-siap akang, Keke. Baku iko akang deng kita sabantar mo pi pa kuntua. Oh, bikin apa pa kuntua? Sudah, ada kita pe soal sadiki deng kuntua. Masalahnya nanti torang, anu, bacarita sabantar, mar basiap akang baku iko deng kita, batamang deng kita mo pa kuntua. Dari so dapa bayar, siap. Mar, kalu misalnya kuntua batanya, Tanta Min kwa itu pernah ada bautang, ngoni tau Tanta Min bilang nyanda. Oh. Toh, kita kwa so bayar. Aman. Oke. Cuma nanti makan. Oh, sudah, abis itu torang mo pi makan. Oke, ne? Jadi cuma itu kita mo minta tolong. Berarti ajudan boleh iko to, bos? Nyanda. Ajudan nyanda usah iko. Dulu. Ne, kita nimau mo babani ajudan rupa deng macang ini. Oh, iya, sudah jo, tinggal jo dia. Tong baganti dulu, baca. Iya, mo baganti, iya, oke. Oke, ne, iyo, iyo, iyo. Permisi. Oke, oke. Kita kan sambil ngomong, kita ada urusan, kita taruh muka, kita pakai. Tabea. Tabea, ada perlu apa, Pak? Ada dapa surat panggilan dari lurah. Oh, iya. Mo baku dapa. Boleh. Langsung. Ah, Ibu Kumtua. Tu sadiki reda nyaku. Ini nyaku so bawa pasutri. Nyaku pe maksud, minces deng kalces, nah. Pasutri, kok istilah tu di kamus. Baru tu dorang dua sana, tu wewene, deng ini tu da sadiki kapala akang karena ada baku kontrak, kontrak pembangunan dorang. Tamang le kwa ini mar so bagitu. Badekat kwa rumah, jadi ini no dorang. Silakan Ibu Kumtua. Begini ne, karena semua te so ada. Iyo. Terima kasih for Papa Nialo yang so datang memenuhi undangan dari Kumtua. Terima kasih. Kong bagaimana dang depe masalah ini sebenarnya? Kita orang mulai jo kang, supaya Kumtua mo dengar depe duduk masalah di mana ini. Iyo. Kita lebe dulu. Oh, boleh. Karena Tanta Min yang balapor, ya Tanta Min lebe dulu jo dang. Jadi depe masalah begini kwa, Kumtua. Iya. Maaf, kita kwa ada bareng ta pe rekan-rekan. Iya. Rekan-rekan bisnis. Jadi kita mo cerita bagini. Sebenarnya kwa kita deng Papa Nialo ini sebenarnya torang masih basudara. Oh. Torang pe rumah baku sabla karena torang masih ada hubungan keluarga. Cuma dari dulu kala kita deng ni laki-laki ini memang nyanda pernah cocok darah. Karena dia, tunggu kwa, tunggu. Karena dia satu-satunya laki-laki yang paling suka bakalae deng perempuan. Jadi dia pe masalah begini. Kita katu tadi ada tamu, no? Iya. Tapi rekan-rekan ini, ya, ini ibu biasa, dua ini? Iya. Yang, oh. Ya, Ibu Keke, Ibu apa, Nona. Kang? Ini Nona. Tante Keke, Tante Nona. Batamang skali sudah yang Iya, batamang. Iya, bentar. Oh. Jadi, kong serta dorang pe pulang, kong ini Papa Nialo ini biasa basindir-sindir dang pa kita. Dia batelefon pa orang. Aduh, kuntua, kuntua hati siapa yang nyanda rasa terhina? Dia batelefon bagini, "Iyo, tu Tanta Min yang bautang." Tanta Min da dengar bae-bae. Aduh, kita da dengar deng mata sendiri, deng telinga sendiri. Oh. Kita, dia bilang bagitu. Dia kase kuat-kuat, dia bilang, kuat-kuat telepon. Iya, pa Tanta Min. Dekat pa Tanta Min bautang. Dengar dulu, Pa. Tunggu kwa, mana? Baku ganti supaya kuntua sedap mo dengar, Bang. Jadi baku ganti. Dia so borong tu cerita, nya terima kalau begitu. Tunggu, Papa Nialo. Ini di ranah hukum. Iyo, baku anu akang pa kuntua, baku isi akang pa kuntua. Iyo, jadi ini kasih kesempatan dia bautang. Kita bela pa Tanta Min lantaran pala pe bini nyanda. Jadi kasih kesempatan pertama karena Tanta Min yang balapor. Jadi Tanta Min lebe dulu supaya dia ungkapkan tu masalah. Papa Nialo, badiam sedikit dulu badengar, ne? Nanti ada kesempatan. Iya. Terus, Min, tada, Min. Jadi, kong kita kan sebagai perempuan yang merasa harus dihormati. Kita tidak mau kong dia cuma mo injang di kepala dengan cara mo apa, mo cerita orang. Ini kita mo lapor, dia ini hoax. Apa kita tu hoax? Itu orang kita pe tamang dulu masuk pindah kampung. Hoax, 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 hoax. Apa tu hoax? Hoax. Hoax, dari hoax. Atau pe maksud harus tahu. Atau? Betul. Iyo, menyebarkan berita bohong. Yang kedua, pencemaran nama baik. Ngana so fitnah pa kita, eh? Karena kita mo lapor, jangankan di sini, pa kuntua. Abis ini kalau nyanda selesai, camat. Abis itu bupati. Ya. Abis itu, apa tadi? Gubernur. Abis itu, kalau perlu mo sampe di KPK. Ih, Min, KPK jangan. Apa maksud KPK? KPK itu tu korupsi. Ya, nyanda. Pokoknya dang sampe di bagitu. Kita nya mo tako, kita nya mo lari. Apa? So boleh kita bacerita? Tunggu. Belum, belum habis kita. Kita sebar dulu kita bercerita. Karena kita pe unek-unek ini so sampe di sini. So dari kaki sampe di testa. Testa. Ini mana tahu? Begitu tersinggung. Kali jago tu bagitu. Ngana nintau ngana pe bini lagi marah. Iyo. Kita kalo kita lagi marah tu talang deng ngana. Jadi kuntua, iya, kita itu no, kita pe cerita cuma itu. Kuntua jo tolong lia akang de pe bobot cerita ini. Mudah-mudahan kuntua bela akang pa kita. Karena kuntua lei kan perempuan. Deng kita pe laki kok pala tu kuntua. Jadi sekarang kita kasih kesempatan Papa Nialo untuk menjelaskan yang Tanta Minda bilang tadi. Kalau betul, kalau gimana, silakan juga kita mau dengar. Iya. Makasih, Ibu Kuntua. Cuma terus terang ya, dengar ngana pe cerita nih, kemarin dulu kita ada pi pa dokter, ada tensi 140. Dengar ngana pe cerita, so 200 lebe kita pe darah naik. Nyanda betul sama aku ada cerita ini. Papa Nialo, minta maaf. Kita nyanda bermaksud mo ngana mo dengar ngana mo cerita tu ngana pe darah 120 ka, 140, 200, 400, sampe 1500 lei kita nya pusing. Yang kita permasalahkan ini, ini so di ranah hukum. Yang ngana fitnah pa kita, yang kita ada dengar dengan kita pe telinga sendiri tu ngana ada fitnah kita bilang, "Apalah kita." Itu Papa Nialo yang kita marah ka ngana. Oh, Tuhi. Kita nyanda merasa cerita bagitu, eh. Nggak merasa. Dia nyanda merasa kita. Dia ada bilang apa, kwa? Ngana, aduh, ngana kok kali nyanda dengar. Tadi pagi dia bilang, pokoknya kita kata bautang, kita kata ini. Hah? Itu kan pencemaran nama baik. Oh, fitnah maitua bautang dang. Apa ngana nyanda batelepon tadi? Kita ada dapa riki. Kong torang ada baku ambe. Papa Nialo, ko da batelepon pa sapa dang tadi? Kong bataria maitua ada utang, kata. Iyo, da Kita ada batelepon pa kita pe ponakan. Lalu, ya, dia selalu bantu-bantu pa kita. Dia ada Lambertus. Ah, Lambertus. Dia bilang pa itu orang dia batelepon akang, iyo, pokoknya kita da dengar hukum tua. Dia da bilang, "Tanta Min itu tumpang bautang lah." Oh, siap. Melalui telepon, ya, kita malu sekali. Melalui telepon, Tanta Min. Dia da batelepon pa orang, da cumu-cumu kita pe nama, deng utang, deng utang. Oh, kiapa? Kita ini kong pambautang? Tanya jo pa dorang, ta pe tamang-tamang. Kita pada pernah bautang? Oh, nyanda. Aman. Nyanda. Tetangga yang baik, to. Nyanda dong. Atau bagaimana ini dia pe masalah supaya torang mo dengar sama-sama? Iya. Papa Nialo batelepon ulang pa tu Lambertus itu supaya jelas apa, supaya kita dua mo dengar apa tu da se telepon pa tu Lambertus itu. Iya. Betul, betul, boleh. Betul. Yang pasti maitua ada bilang, ada batelepon pa tu sapa itu dia? Lambertus. Maitua kata pambautang. Masalah. Boleh, kwa. Kita begini, kita terus terang, kita maaf, kita habis batelepon pa Lambertus, bukan pa Samsung, nyanda ada pulsa. Pulsa. Bagaimana kita mo telepon nyanda ada pulsa? Ih, kiapa ngana haga pa kita? Ya, aku kan mendengar tu cerita. Iyo. No, aku musti kirim pulsa pa kita. Ngana mo batelepon, kong kita tu mo bli pulsa? Iya, iya. Musti bagitu. Bagaimana, Lura? Begitu toh, keuntungan. Jadi bagaimana? Karena Tanta Min yang ada pengeluhan, bagaimana kok Tanta Min tu beli pulsa, kang? Aduh. Eh? Oh. Jadi, pulsa atau kita Iyo, supaya lebih jelas kok ini, kok so pake telepon, kong baku tanya di telepon. Jadi, Bu Ketua, kita pe pulsa ini nya sembarang isi pulsa. Kalau cuma 20, 50 boleh jadi, mesti 100 ke atas. Waduh, hebat, Mas. Yang basah ngana, mesti 100 ke atas. Jadi, kita mo isi pulsa pa ngana 100. 100. 20 nimbole. Nimbole jadi. 10 nimbole. Nimbole. 50 nimbole. Nimbole. 90 nimbole. Nimbole. Ngana ambe jo ni dunia. Ini, mo telepon ya, nak? Sudah jo. Ngana pe HP kong kita mo isi pulsa. Iya, kamu. Kepala Lambertus. Ya, masuk akal kita tu musti isi pulsa, mar biar jo kuntua. Kalau misalnya memang kita musti mo isi pulsa daripada lama-lama di sini. Iya. Yo, napa? Dia tidak bawa jual pulsa. Ada pulsa pa ngana? Ada. Bos. Beli kita, kita beli berapa tu pulsa? Eh, sudah 100 ya? Tunggu. Ngomong, ngomong. Bayar, jangan kage bautang. Tempo apa so kita ada utang? Maaf, maaf, salah, salah. Maaf. Eh, Min, Min, maaf. Min, kok ada utang so tempo apa kita bayar? Bayar sekarang ini. Bayar sekarang. Bayar. Sekarang, siap, siap, siap. Sekarang. Nomor. Oh, siap, ya, Pak. Cepat. Nomor. Kirim. Berapa? 0852 8911 9603. 100 toh? 100. Nah, sudah, siap. Min, ya sudah apa pa ngana? Nah. Iya, biar jo. Yang penting terlaksana dengan baik ta pe laporan ini. Ya. Halo. Belum gua jawab. Nada panggil, nada panggil, nada. Halo. Ah. Halo, Lambertus. Ah. Kiapa, Papa Nilo? Ah, Papa Nalo mo minta tolong pa angko. Tu Papa Nalo batelepon ada kase kabar pa angko, minta tolong pa angko. Ah. Co, apa tu Papa Nalo minta tolong pa angko? Oh, yang tadi pagi Papa Nialo da suruh. Ah, iyo. Bakuat tu mari, apa tu kita minta tolong pa angko? Se kuat. Kase dengar kamari. Apa tu dia Papa Nialo da telepon tadi, apa itu? Dia musti bilang, kase speaker. Iya. Oh, kan ada dua hal. Yang pertama, bawa tu alat-alat. Peda, skop deng sapu to. Baru yang kedua, mo ramas pa Tante Min. Mo maras Papa Nialo pe kintal di sabla rumah pa Tante Min yang so bautang. Ingin tahu nih. Oh, bagaimana? Tu kote dia pe Tu dengar, no? Jadi bagaimana dang ini ketua DP, perusahaan kita ini so gelisah sebetulnya. Tante Min kan so dengar, Papa Nialo kasiang nyanda salah sebenarnya. Papa Nialo da batelpon dia pe kintal yang ada so bautang, bukang bautang. Tante Min tersinggung, mungkin lantaran ada laeng-laeng sto. Jangan terlalu tipis talinga kwa. Pala pe bini so jadi contoh di desa. Itu deh. Iyo, sebenarnya tu Pala pe bini itu dia yang jadi contoh, nya usah bawa pi mana, pi mana, itu beking jo tu bagus-bagus di desa. Ini kalo ada orang laeng da dengar kamari, napa tu Pala pe bini so ja urus itu pa kuntua. Iyo. Kita tu malo selaku kuntua di Lembean. Jadi kuntua, aduh, terima kasih banyak jo kuntua so kase pencerahan pa kita. Memang katu kita sebagai istri, ya kita pe laki minta maaf kuntua, mar ni satu ini kita mo bilang, kita masih ada dua hal kita mo bilang pa dia. Bahwa ngana so ganggu kita pe perasaan, Papa Nialo. Eh, yang pertama itu. Ngana kedua, ngana so biking rugi pa kita dengan masalah ini. Apa? Kita so bayar dari pulsa pa ngana. Cuma gara-gara tu ngana pe batelefon kong kita salah dengar, kita yang keluar dari pulsa. Apa? Kong ini Kase pulang, kase pulang. Eh, bagaimana le ini? Eh? Nggak bisa, nggak bisa. Ini kan demi aku pe kepentingan. Toh, jadi itu pulsa masih pagi kan. Mo lagi ulang, tidak bisa. Dan ada lagi kita mo bilang pa Angko. Ada dua hal penting yang kita mo bilang pa Angko. Apa? Kalau bautang, bayar. Yang pertama, dan yang kedua ini paling penting nih, dengar bae-bae. Angko ada dua talinga toh. Oh, gunakan bae-bae angko pe talinga.